Ngasak freshers bing, nathumla arui church li rākālaga, aja eina haophoklaga, last week eina rākāphok haira kaikhava, haophoklaga, nawui wortam hi mapairanglakha eina tangda, apam hili chānkharā kaji hi, tandi mangasāngasaklākalu. Apam hili rākhokharum kaji hi, masāpaimada makasā, kasā masāngasaklākalu. Kha nawui ningli kachangkhat kakahao chi, leira kachang chi railaga, Varivarali nana nganaida okthuida leiakha, na ningai mamālākmara kho, nawui mirinli mamaishilākmara kho. Pheisā vātkahai, kashan chon kachan kahai, vātkahai, leisālapai, mikumo akha sāda, nawui mirinli maram maleila, mamaishi phaphā ngasaklākmara Varivarana, nawui khayākakā chi Varivarana preserve sāmiki kajina. Athang Bible pāmivana, mathālāk eina pāmihaira. Hi First Peter eina khuikashok Bible pamna hi. Hili hāngda khalei pava, nathumbing kaji ithumbing hi, kapangkhui kahaiya miyur, wungnao servu, kathara yur, Varewui mibingna. Tangkhamang eina kahorli, thanshokta, awui matakhak kahai kahor chi, hāshok khavai, nathumli hokakhuina. Freshers bingli rinlaga, nathum vang seihā sākhami ngasoklaga, athang tao Themnala, mathālāk eina hāngmihaira. Ina sāchiki shila, ana teomeikha sāchi vāsāra kahaina. Kha hi repetition thālapai. Achukum mang maningmana, khare kumla Bible pam ngateida ina khuisālala, ithumwui darkar, ithumwui challenge, ithumwui problem chiya, thāda zingkumla ngaraisāluiki kajina. Chiwui eina hili matailāk eina nana Delhi li katharan, inava achungshun nathumli hāngngai pa chi, na hi, nawui identity, na khipākhala kaji hi mathālāk eina establish sākahai mi akhana da khuingai kajina ya. Nana hili kakā atam chitharan, na khipākhala kaji nawui identity chi, hili kālaga, kāyangkhui, kāshikhuilaga, nawui mirinli, miwui shanvai chanvai, kashak kazā, tui matui chi kāyangkhuilaga, athumwui kharing kharak chi kāyangkhuilaga, nawui phasā hili thang kapai, thang neo kapai, neolaga thang kapeolaga, "This is me. Hi ina," da nawui identity kathar semkhavai kakā maningmana hili. Church wui alungli rāpamda khalei ithum katonga hi, huikhami samphang kahaiya, Jishu Khristali katheiya mibingna jiakha, nawui identity chi, na khipākhala kaji chi, Varivarana na hi kho kaji chi, hāngmi kahaina kaji pa chi, thāda khare sāda nathumli theingasakngaida. Chieina Bible na kahāng pava, na khipākhala kaji na pungpāda leila? Na khipā sāngai kaji do? Dang, nawui mirinli na khipā ngasāngai? Nawui mirinli mibingna nali khipāna da theingasakngai kaji hi, nawui primary identity, the first and the most important, nawui identity chi, okathuina maphākhuilākma kho, kha Vareshibingva, hili Varivarana kahāngva, "But you are a chosen people." Nava Varivarana kapangkhui kahaiya mina jida. A royal priesthood. Thāda wungnao servu jang, pamon, wung pamon sengsengla wungnaona na hi. A holy nation, kathara yur, a people belonging to God, that you may declare the praise of him who called you out of darkness into his wonderful light. Chieina haokaphokli khangatei matāranglakha, na khipākhala jiakha chang, iva Varivarana kapangkhuimi kahaiya, hokhuimi kahaiya. Iva Varivarana ngakheikhang eina kathara yur sālu da hokhuimi kahaiya. Kala tangkhamangwui eina kahorli khuishokmihailaga, Varivarawui tekhamatei chi hāngshok khavaiwui vang shākhi sākahai, kapang kahaiya yaronnaona, ngalānaona kaji hi nawui rimeikap kaji identity sāra. Nawui vocation pa hi, nawui profession pa hi, ngatei ngatei sālapai. Kha nana otpam kathar samphanglaga tolop chi khangachei chitharan, nawui khayākakā pangshap chi khangachei chitharan, nawui primary identity chi mashimānpaimana, mashimānngasakalu kajina. Ithum mi kachungkhana hiwui khamataiya hi machuk machula, ithumwui sāri ngacheiakha ningla ngachei thuihao. Ithumwui tolop ngacheikha ningla ngachei thuihao. Ithumwui pangshap exercise sākhavaiwui vang discretionary power hi mataikaiakha ningla ngateithui kajida. Laga nawui identity khikhala kaji chi atam atam chi athishurda otpam china semkhami thāda, situation circumstance na na khipākhala chi ngachei khangasak thāda, nawui experience mataisangki kajina, nawui productivity mataisangki kajina, nawui kankhana society li mataisang phalungra, nganingshon machila apam akhali. Kha na khipākhala kajiwui nawui shimphung chiya hili shātkahaina. Hina mangachei ngasaklākki kajina kajipa chi iya nathumli saklāk eina hāngchiphunngai jina. Arthur hili Schopenhauer kaho philosopher pa hi thangkha Frankfurt wui hikali park li a chi makhao tot eina leisāhaoda, park wui keeper pa hina ali khani monglaga hipa hi thāda chatpung chatvā chi tramp da leira da chang. Na khipākhala da ngahān kajina, ana maringphālākthui chi. Awui ningli khālāk eina ngahānkaka chi, "I wish I knew," ji. Ila theingaiyo, ila theisāni chi phāra chang. Park chili philosopher akha pamlaga, na khipākhala kaji tharan chang, mai ali mamachutmada machapkhamiwui maringkaphāla zangda leira. Kha thālala kachangchang einala, ila i khipākhala chi theini chi phāra chang, theingai chang kaji tākam eina ana ngahānkai shimo. Hili Edward Dalberg na hithāda hānga, "At 19, I was a stranger to myself. At 40, I asked, 'Who am I?' At 50, I concluded I would never know." Zingkum 19li leida khalei chang, na khalatta hi na khipākhala stranger sāi chimo nali. 40 kachina i khipālākhala da ngahānna. 50 kachina i mangahānkarlar lui phung i khipākhala matheimana da okthuivāhaowa shimo. Awui vang mang maningmana. Kha ithum kachungkha hi, i khipākhala kajipa hi, kala nana i hi ngaruingai, i sāngai kaji apongli hotkhanā hi. Athang ithumli laa sāmikahai chili, mi akhawui dream chili nana okthuilaga, nawui makhaning chili ningkhavai hotnālaga, mi kayākha atam shimān do, mi kayākha pheisā shimān do, mi kayākha aremali khanang do. Maramva nana ngasākhangai, mi akha nana kahaoda khalei chi, nawui sharuk makhaning chi nana sākhavai hotnāzat kajila. Laga chiwui alungli na disappoint sāsāna. Mina nali hāngngasakngai chi mahāng, mina theimingasakngai chi matheimi kajina. Na hi khikha makhaning thāda, nawui ningli suitālaga wukkakhanang kaji hi. German li Hitler na mungda leilaga, chiwui atam chili khanuithotbingli, athumwui ningli indoctrinate sāmilaga, athumli thāda chance sākhangasak akha chiya, athum khalatta thāda hānga chi, "You are nothing. The nation is everything. You are nothing. Nation is everything," da athum khanuithotbing chili hāngngasak. Na hi khipākha maningmana. Na hi mangvāmana. Yurina khamataina. Yuri mangna da hāngngasak. Khikha makhaning mina sākaka yur hiya, khikha makhaning yur de. Khikha china sākaka yur chi, khikha yur shok jila. Ithumwui mirinlila marakli ithumwui ning hili brainwash sāmihailaga, khanguiya mikumowui ning phaning hina marakli khanuithot nawui aman kasak hi nana mathei jila. Nawui shimkhurwui ringkashi chi chukmaja, nawui lairik katamwui background chi mamathāna chi chukmaja, nawui azak amai mapeina chi chukmaja, nawui phasā makhamathāna chi kachukmaja, laga mayang ngalei hili mayangnaobingna chipatlāk eina yangtaptālaga hoda khalei aming chi chukmajalaga marakli ya, ithum hiya bai, azingli leiphalungki kajina, khikha maphaningna, akui makhangka kajina, kaji tākam eina surrender sālaga, "You are nothing," kaji chili. Kha hi shong, Varivarāwui shong eina yangakha, "You are someone very special." Varivarāna nali kapangshok kahaina shi. Ithumbing hili ana select kasāna da hāngda. Eklektos kajipava chosen kajina. Those selected or picked out, the object of choice or divine favor jida. Varivarāwui favor china nawui atungli permida khaleiya. Varivarana kapangkhuilaga special sālāk eina yangda khalei yaronnaona, ngalānaona kajipa hi, hey, na malaipaishina kajina ina kahāngpa. Nalila Varivarana hokhuilaga kathara yur sākhavai vang, aja nali ruikālaga Delhi hili, nashāvāna, nashāvana, church wui pastor na seihā sāsanglaga rākhanai chitharan, nana bus tongphok chieina, metro tongphok chieina, shimpharāli pamrumlaga miwui sārili ngaheophok kachina, na khipākhala kaji hi kachangkhatpa chi malaihailaga, mikumowui ning eina na hikathā akha semkhuira da rāsemkakhui lungli, khanguiya pheikar karthuipai kho, khanguiya mik rakrak thuipai kho, khanguiya ning panin eina kaikhava langsolāk eina zatthuipai kho, kaikhava lala chang ning teolāk einala zatthuipai kajiti. Haokaphok hiwui eina thuilaga, nana theiki kajipava, iya Kasā Akhava Varivara, awungawui awunga, okathui kazing ngalei khamunga, aja khaksuilakhawui Akhava mang maningla, khaksui shimānhailaga katang makhavaiya manglāwuila Akhava sāda khalei china, ili leishimihaira chi, ili kapangkhuihaira chi. Ana ili somihaoda awui shimluikat. Varivarana Israelnaobingli Old Testament li Peter na hāngda khalei, kapangkakhui chi ana phaningunga. Israelnaobingli Varivarana hāngda, nathum michung chiwui vang kapangkhuila maningmana, nathum kaphā vang kapangkhuila maningmana. Kha ina thāda leishilaga awo ayili covenant kat sākahai chiwui alung chili faithful sālāk eina leishikhamida. Chiwui vang eina nana iwui kahāng nganālaga covenant hiwui alung leiakha, you will remain a treasured possession of mine. Varivarawui treasure sāsālala, aman saklāk kahai treasure sā nali haimira kaji chi. Laga hi shilāk eina kha New Testament li Jishu Khristana church hiwui alungli fulfill ungsāngasak. Jishuna awui sākhangathabingli kapangkahailaga, nana ili makapangkhui makajo. Camp li rālaga nana, ya, Jishu ina nali khuihaoda rākhui maning kho. Nali ina kapangping, kapanghailaga, nawui shongfa kazat hili, iwui tui chi shālaga, iwui leikashi shālaga, nana crusade chili, camp chili, church li, or chimda shimli Bible kapā atamla, yo, da, ina kapangkhui kahaina, nawui sharukna chi nana samkaphangda. Nashi shimkhur kaphā vangla maningmana, nana acham phāmeikahai vangla maningmana, nali rāhokhui atamli acham chakshi sai. Acham chakshi sersai ithum katong. Jishuna rāho atamli morei phung sersai ithum katong. Chiwui vang eina Peter hili hāngda khaleipava cho, chieina haokaphok sāda nathumwui mirinli Varivarana somikahaiya yurna kajipa chi mamalaimara. Laga naliya kathara mirin ringkhavai set aside sākahaina chi mamalaipaimara. Nava tangkhamangwui eina kahor shoklaga, kahor Varivarawui tui china nawui light sālaga chiwui alung chili nana kathāda okthuirakhala chi mashun makhui chi, chiwui kahor china samphangki kajina kajipa chi mamalaipaimara kho kajipa chi ithumli hili hāngmida leida. Ithumna Psalms wui lairik kapā tharan 33 wui 12 li khi hāngla jiakha, "Blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen for his own or for his inheritance." Kapihaida lei. Proho hina yur hiwui Vare sāmida leiakha, Proho hina shimkhur hiwui Vare sāmida leiakha, Proho hina mipā hiwui Vare sāmida leiakha, ava sokhami mirin ringda lei jida. Aja ithumwui mirinli wukkhanangmeikap kaji chiya, thāda hānglui, hānglui, hānglui kaji akha chiya, mashungching kaji chi akha chiya, ithumwui ringshina kahaila maningmana da i aruila hāngngai fi. Tribal ngachaili backward sālāk kahaina chila, India wui tribal ngachaili tribal kachungkha ithumli backward sāmeikhar, mangmumeikhar, ringchimeikhar. Ithumwui khangachān kachungkha lungli apong akhaliya ithum matonglāk kahai yurna. Khiwuivang khala jiakha, Varivara chi ithumwui Prohona va. Yur hiwui Proho chi Varivara china va. Nashi shimkhurwui Proho chi Varivara chida. Nawui Proho chi Varivara chida. Chikathā mibing chiya sokhami samphang kahaiya shimkhurna chi, miphuna chi, yurna chi. Kha marakhali Varivarana somikahai yur ithum hi, ya, Varivarana somi da mahāngtheimana. Ishi shimkhurli Varivarana somi da acknowledge masātheimana. Ya, Varivarana ili ngatangkhami, kala shimlui mida khalei hi tonglāk kahai chang kaji chi, ithumva mik eina kathei ot chi, khamorli mayuitakapai kasak kazā chi, phasāli thāda ngahonkhavai kashan kachon chili yangvālaga mahāngtheichingmana kajina. Ithumwui mangkhamu, ithumwui tākhanar. Varena lumashanmiakha, thaklāk eina ithumla ithumwui yurwui ningkachāng chili khipānakha makhalapla phei kārose, kārlākranu. Ithumla ithumna samphangran chila samphanguse, chiwuivang seihā sālaga honhonda kachungkha thihaira. Honda kathinaona kharingnaoli chungmeida lei. Kha chikathā India government eina samphangkapai, aja phungda khalei administrator bingna mashunwui lungli ninghaklāk eina sāra da ithumli sāmilala, china hakmeikap chi sokhami maningsāmara Naganaobing vang, Tangkhulnaobing vang. Chiwui okathui sokhami chi khuilaga, Varivarāwui sokhami hi khalan kahai yur sākha, shimkhur sākha, miphu sākha, nali mida khalei okathuina sokhamina kaji hi, hina ini ngamuthatphara. Hili ini malipphara. Hili ini ngapon ngarok ngapai ngarokphara. Hina khanangmeiluiki kajina. Kha Varivarāna sokhami hi azak theilaga, katonga sinmida khalei mibing wuklungla Varivarāna singmi chang. Varivarā hi kachangkhat sovereign Varivarā kaji ana. Iva okathuiwui leiret hi ngayarkhuila mangayarkhuilala, iva mina khami ningkhān samphangla masamphanglala, manglāli Varivarāna machutmilaga ningkhān mikahaina, somikahai mina da kathei kaji hi, aja ithum Naganaowui vang, Tangkhulnaowui vang chuimeikap chi hina. Kala hiwui phaptāsingkakhui hi nganuida thuipopda khaleiya, arui ambitious sālākda khaleiya, masākharar maleiki sā ninghakda khalei khanuithot nathumbingna, hi nathumwui ningli singsāngasaklungki kajina. Hili nawui khamarara lungharwui shimphung thāda sāki kajina. Hi masamphangakha, ishi yur zang, ishi Tangkhulnaova masormana, ishiwui future maleimana. Maleimana. Mina khaling kāmilala, ishina koilung kongli sangra. Mina khalā milala, ishi khalatta khalapkhuiluira. Chiwuivang eina Tangkhul Church Delhi na Varivarāwui tui hili yangmamanlaga, Varivarāwui tui hina ithum akha akha hāngmachin ngarokda khalei hi morsāplaga sāphāphā kaji maningmana. Miwui tui maningmana hi, hi Varivarāwui tui de. Hi aman saklāk kaji kho. Chieina aja ithumli Varivarāna somikahaiya miyurbing hili chang, privilege chimang sokhami chimang maningla responsibility chi mi chila. Awungawui, awungawui naomayara hi, naongalāva hi, awunga khayākakā kajiwui shimkhur chi title china khayākā khangasak maningmana. Mingpho china maningmana. Kha na awunga akha sāda, wungnao akha sāda, nawui ningphanin, nawui tuimatui, nawui kashai kasak, nawui shanvai chonvai, nawui ningphanin, wungnao akha, khayākakā mi akha sāda okthui ka maokthui kachina khamataina vai. Awunga kuingatok makazang kachungkha lei. Awunga mangmulāk kahai kachungkha lei. Laga awunga malip kahai kachungkha lei. Chili khayākakā khikha maleimana. Nali ili Varivarāna royal family li, family wui member ichamcham kahai maningla priest akha sāngasakda khalei. Iniwui nation, yur hili holy nation da Varivarāna machutmida khalei. Kala Varivarāwui mikyanli, Varivarāwui pāngli, na hi awui treasure sāsālala, aman saklāk kahaiya treasure sāda, ana singmida khalei kajipa hi, paina da makhuisei jina ina kahāngpava. Chiwui vang eina, hili rāzangda khalei ithum Vareshi katonga hili, Varivarāna kathāda okthui ngasakngaikhala kajipa chi, ithum hi ningasar phungra kho. Ina aja khanuithotbingli, thāda hiwui Bible pam hili pātālaga na Varivarāli zanghaokada, 2-wui hili chang, 1 chili hāngakha, makaphā, makhayā, chang, sākakhaninga, yuikashi, yangkashi, mili khamashat, hi kathāthā hi chiho sāraolu Varivarāwui nao akha sāda. Da, chapter 1, chapter 2 chiwui 1 chili pāta hāngda lei. Laga aching chili, ithumna 11 chili tākhayang tharanla, hey, nathum mangaphuyang eina zatda khalei, hikathā lamhāngli kazat mi akha sāda, ngaphuyang eina zatlala Varivarana kapangkhui mi akha sāhaoda, nawui manglāli ngasunglaga, nawui phasāwui chakkashi ningkachāng china nganurda khalei chili nathum khalāda hailu ji. Phasāwui khamathang kharang kala ningkachāng chili khalāda pamlu chi khiwui vang khala jiakha, nali machut haira, nali hokhui haira, nava special sālāk kahaiya Varivarawui possession na kaji. Aching chili, kathākha nava kathāda okthuira kajipa chi, ithumna 12 chili pāta katheiluida lei. Hokhui kahai ithumbing hiya kathāda okthuira khala jiakha, Varivarali makathei mi, makhamathā mibingwui alungli, nali chakshida nguida phen kaji mibing hili, nana mashungrik mathingrik eina kharing nawui asam aram hi khayang tharan, athumnala phaningkhuilaga, ningli vaikashila rāpairanu. Kala yo, ina kahāng chi nguiramo chong kajipa chi rāshok ngasaklu chi, chi kharing kharak eina chitheiki shina. Nana iya North East na, ina Tangkhul na, ishāvāna hina, hina kaji ina matheimara. Kha nana hili okthuilaga ngathor ngachin kathāda okthuikhala, kathāda phazā, kathāda pi, kathāda lairik pā, kathāda ngashik ngasang, khikha makhaning thai zang, khikhi kalak ho hi. Laga Vareshi akhawui mirinli kachangkhat Varivarana somi kahaiwui azak chi kachi eina theira khala jiakha, hikathā kharing kharak, nawui asak avāt hi eina theiki kaji. Chiwui vang eina, number 1 li, hili rākahai ithum katonga hi, nawui identity chi, na Varivarawui naona kaji chi mamalaila zatchinglu. Nali hili ava eina avāna chiho kakā hi khiwui vang khala chi mamalailākalu. Nashāva eina nashāvāna nali hili khiwui vang chihoka? Nana nashāva nashāvāli, i hi sāra, hili vāra da khi hānglaga kā? Chipa chi mamalailu. Hi malaipailāka. Athang Taothemna kahāngda distraction kachungkha leiwo. Hili lairik tamra da kālaga ngalā kahui pamthui kahai masāpai jila. Lairik tamra da kālaga kashai kasakli kathui kahai chi mamashung jila. Na hili lairik tamra da kālaga yaothui zatzatlaga class makākhuila zingkum kapai mamashungde. Nashāva nashāvāna hili lairik katamlu da chihokalaga sangkhami pheisā hi lairik khaloli, college khavāli, darkar kasā fees li mashichinla, khangatei apong khangateili shichinthui kahai chila mamashungmade. Nava hokhui kahaiya, Varivarana machut kahaiya, tangkhamang maningla, tangkhamang eina shok kahai kaholi kharing nganaona nava. Chieina Varivarawui mashun makhui zangda khaleiya yaron ngalānaobing, akhama shimkhurwui vang, church wui vang, ram yurwui vang nganingkalaga otram ngathāki kaji yaron ngalā nathumbingva, mi khangateina okathui thāda maokthuipaimana. Laga matailāk eina ishi Tangkhulnaobingva, ina hāngchinga, kashangnao Varivarana somida kachungkhala zanghaira. Kashang mataina hai chungnadala maleimana. Ngalonlaga michālaga ringkashi yur hili kashangnao china chunglaga, ya kateo kakhang kāmingarok kajiwui alungli okthui kashap yur maningmana aruila. Khaleinaobingna khalei kateo kachili leingaimei haida atar milaga shimlui khangaponna yurna aruila. Makhaleiwui advantage chi khaleipana leingaimei khavai kakhui yur thāda leifu kajide. Nava mapairekpaimana. Iva mapairekpaimakho. Kha chiwui mapairekki kachiwui khamatai ning phanin chi kachina rālaga, nana Varivarali nganailaga eina nangna chi rāki kajina. Varivarana khalā khaleoda chi marāmarakho. Nashāva, nashāvā, hili ava akhana, avāva maleithura. Aja ili khani kathimsi, hili pamla shimli ungla, hora horalaga, achon nang Imphal leilaga, anaomayara khaniwui telephone number ili horāmidalei. Ojā, say pastor, nana chang, ishi nao khani chili kateokha hokhuimilaga seihā sāmilu. Anili holu jiakha mahoki kazatna, avana ili number khami. Chieina sāpaiakha pastor anina kaho chi mangaraila, navāna kahomilu cho. Laga hokhuilaga seihā kasāmifulu. Ara chili pamlaga, rumeinaova china, anao hili, Delhi li, city li, khamathā college li pamda lei kajiwui lungli, malung khaning eina puilaga, chei aniwui darkar sāmeikap kaji chi, Varivarāwui sokhami, Varivarāwui ngākkhami alungli okathui chi, inao mayara, yaronnao pāhaira khanini. Nashāvana, nashāvāna, aruila chang, nali khipāwui care li haingai do? Varivarāwui care li haingai wo. Varivarāli kathei mibingwui ngalemli nali pamngasakngailāka. Ithum hili pamda khaleiya, nawui seniors bing hi, ameilong, achonlong hi, ina kahāng hi chang, lairik katam mangli maningla, kharing kharakli, Varivarāli nganailaga, Varivarāli katheiwui acham aram eina, Varivarāli kathei mibingna khangateibingli phaningmilaga, hikathā otram khangatha alungli kazangbing hi, khangachā Tangkhulnao ngasengsenglala, Varivarāwui eina tālāk eina church makālāk, Bible mapālākla, church kakā, Bible kapā, Varivarāli masot khamiwui asangli mazangla, ngakhei khangkahai culture, ngayāwui culture, khamangwui culture, suikhangasaiwui culture li zatda khaleiya khanuithotbing chi, kachangkhat society rākaziplaga ot akha sāhaowa, kankhana hi yaruiwui vang ngatei hāngngai kachang ko. Akachanga ot akha sālaga, akachanga event akhawui vang, occasion akhawui vang, mi phālaga shichin thei kaji tharan, hili leida khalei achon ngarā, amei ngarā, Varivarāli theilaga, atam chi, lan chi mathālāk eina shichinlaga, Varivarāli khayākashi mibing hili shichinpaimihao. Nawuili pāng chi chulaga ameili shichin chihānhaiakha ot ungshungra jihaoda. Kha chi makhaningbing chi, Tangkhulnao masing sāhaokada, athumla mina se, hibing mang shichinla, athumla thāda kapangsangse chi, akachanga in charge pa chi mamileng jila. Maram ali mi khaleoda soiluihaowa. Sakta makhuiki kajina. Ningla mamathingpai kajina. Nali hāngngai pava, na hili kāda khalei nawui atazan chi mashimānlākalu. Chiwuivang eina Varivarāli nganaida pamlu. Nashāva, nashāvā chi saklāk eina, saklāk eina chukmaja zangra kho. Thangkachang nawui vang eina maishishida rāshonna nashāvā, nashāva. Mina eina mishanli masang. Chonshinao akha kuirunhailaga, nawui lairik katam vang suk, suk, sukta, mina kasukpavana, kasukpashina, ringkashishina, yarui pamlaga tui matuilala, nashāvāva ringshihaoda, lairik mathemthuda, paisa masingthuda, mina khanishida manganāmana, kasā eina pamlu chi. Hikathā nashāva, nashāvā hina kachuk kaningliya, ringkashi vang kho, khangachānwui vang kho, kathuk khamathai ningli, dignity leilāk eina, Varivarāna sangmikahai, mathingri kaikashunglāk kahai ning phaning lungli, anaoli leishilaga, anaowui future hi Varivarāwui pāngli leida phaptālaga, chiwui lungli tamchitheida khalei tui chi paida makhuilākalu. Chikathā ava avā chili thangkha, nana ngathumda, mina makhanganing apamli nganinglaga, ngathumda, mina masākharar chi khānglaga sālaga, mapikakhuiwui lungli, sairanna kasāwui lungli, kasikwui lungli, katam kashu chi kupkahai tharan, thangkha vang, nana ashee naomayarani chi, mi ngasairi chi kasā, nashāvāli mina ojā chi phokhaora te, achon chi phokhao te. Nawui vang eina achon thang yangtapta kahai nashāva chili ngateida theiphok chi. Ani khani kui khāngkakā atam rāra te. Ani kui khalun chi khalātālaga chang, khayākakāwui thāda mayan chi nawui vangna theiki chi te. Aja nana Varivarāli mazangla, langsolāk eina, ishāvāva kachāngli hiyākha samphangshapa, ishiwui shim hiyākha lei, hiyākha lei kaji hi kachishutda kasā hi ning mangasarakha, nana rarsang mamān, pā mamān, nawui maram shā mamān, mibingna kashāngana, kachishutana, khanaowa tui khamatuipana kaji hi, rar mamān, ngachān mamān, suitā mamān hina chang, yangrāla, ei, nashiwui shon machimana, nana matuishon machipaimana, kasā eina pamlu, kaji chi mina hānglaga, ya, pāng suzanghaira chang, ngachān zanghaira chang, maishik zanghaira chang, khāngkhui khavai, nali yangkā, nana chakshimeisā, nana maishimeisā. Chikathā mirin chi mangasā khavaiwui vang, ina nathumli hāngluishitke. Avāli leishiakha, avali leishiakha, kala Varivarāna nawui vang phaningmida khalei chi khayākalāk eina fulfill sāngaiakha, Hey, Varivarāli nganailu. Varivarāli nganailu. Chieina iya nali church kāngasakngailāka. Nali tangwui meeting lila zangngasakngailāka. Meeting chi chungranu kaji maningmana. Church chi puiranu kaji maningmana. Nawui vang kajina. Nawui vang. Chili sokhami leida. Nana kazip ngarumda khaleiya group hi, ina hānga jilo, Vareshiwui atmosphere li makazipakha, lairik kathem kaikhala chang, langkaso ning eina phasāwui ning eina athumna chān ngachekda khalei, phaningda khalei hi, yurwui vang phaninglala, shimkhurwui vang phaninglala, kachanglāk kahai maung tāmana. Kachanglāk kahai maung tāmana, miwui ning eina chang. Sokhami hi Varivarāwuili leilāksida. Chieina arui haophokwui eina honda seihā sālu Varivarā. Makhanang makazā mi nikaja. Nana mayāda phasā kaphā eina leimi nikaja. Ya, ili, nali khokharumli mataikhamei, ot khangatei Sunday li maleingasakmilu. Mataikhamei thāda rā kaji atamli eina tangda, ili nawui mangāli i khipākhala phaningungkhuilaga, ina kachi mataimeikhala kaji chi ina priority set sāka. Sunday hi nali thangkha miss masāla, zingkum pei kajida seihā sāla commitment la khuilusa. Tangwui seihā kasālila, sharing kasālila, zanglu, otram khangatuli, na ningai mamānlākmara kajipa chiya, iya nali hāngngaina kajida. Nana hili, nawui identity chi, Varivarāwui nao sāda khuiphung. Kala nana kharāwui maram china, goal china mangāli lei. Laga nana hili kapam atamli, ning ngasarlākki kaji akha chiya. Nawui kashai kasak hi ning ngasarlu. Shai kasak hi ning ngasarlu. Achonthang ishiwui leadership wui training li, nathumna force eina, pastor na hi ngahānkā phungra. Ina iwui maningmana, khangateina ngahānkāranu, i topic maningmana, na ngahānkā phungra, ngahānkā phungra chi maphaningungdo. Pastor, mi akhana chāngchālāk eina chāmmang kha moreila jida. Chāngchālāk eina chāmkhamang jina. Ta chāngchālāk eina khamang katheihaila da ina ngahāna athumli. Chāngchālāk eina mamangkapai arui chi chām hilāk jila. Chāngkhatei. Chāng china na masāki jila. Kasak kazā china nali chiwui dose chi chang limit fix sāmi thuikahai da. Hili Ojā Jacob Long hi mi kaphā malangluimana sai, madam. Thāda apreiwuna shākhina mi kaphā. Thāda harmless lāk jida Ojā Jacob Long hi chang. Kha atam akhali ana hāngda, ishi phonglāk eina hāngrok haida. Ala, chāngchālāk eina chāmmang sai mo. Vāmamānna kha chāshi kazāna matheimana kha. Thāda tolop shokkha, ngasotnao chi kaziplaga, fu taitatlaga chālāk eina mangmangda rā jina. Ala chang ishiwui church li rāzanglaga, madam anina naongarābingli thanphunglaga, ishiwui zingkumwui Bible kapā atamli, avāvana than, avun thanlaga rip rip eina shimkhur hi Bible kapā shimkhur onthuihaoda. Ina shitsangai arui rāshungda, Varivarāwui tui chili munmeida phaptālaga Varivarāwui ning kaphaning tharanva, mai morei mamorei chi thaolu kha anala, chāmkhamang flask khangareo kaji hiya ungtālāk majimana. Makannāmana kaji hi. Ngasotnaobingnava sai kannāphui sai, chāda leida hāngrala. Kha awui phaningkhuili machāmana da. Chām thāchang thākahai da ojā hi. Flask mangareolui jida. Ina, madam na thangkha kahāng chi, thāda, ya, ringphānai. Preigaharni, rip rip church kakā chi. Madam masormana ina kahāng hi, ringphānai shimo. Da ina phaninglaga, aruila Shillong li unghaira, ina kashā thākha, Ojā Jacob li, ara nashiwui lam develop sākhavai, in charge sāngaira da sālui jidai. Kankhana mi akha sāda mibingna yangda khalei hi. Hili pamlaga, mathemreklāk alo, mamānreklāk alo, mina hāngkha a lawaina, a expose masāmada, a avāva nathum chāchāla khuina je. Na zingkum makumangla chāla kada mahānglu. Khikha matheiranga na. Ha? Khikha matheirang jida. Nana kathei atamli ningai khamana yuithuihaira sāki jida. Nana phap katā atamli khurtopli zangthuihaoki jida. Chiwui vang eina, Varivarāwui tuina hāngda, hikathā khamalip matailāk eina chām, machu khalei mangki kaji hiya, thihaoki kaji mimanglu ji. Khipāna khonsā, hibing hina khon sāra chi. Khipāna aremali ngahakkhui, athumna aremali ngahakkhui chi. Proverb na kahāng ko. Ajakumwui kathara student union wui president la, achonthang condolence service li kavā atamli ithum samphanglaga, ojā, ya, thāda thang kachida, ishi Tangkhulnaowui chili, ani ngamuhaira, ashi ngamuhaira, tangli, a maliphaira kajipa hina, katamnaowui welfare wui vang seba sāki kajipa hina, chāmmanglaga khanganui chili rāzatda khaleila, bichar sāzatda khaleila. Akachang chang ot thāda. Nashāvana chāmmangkhavai hili chihokā maningde. Nashāvāna chāmmangkhavai hili chihokā maningde. Hili pamda khaleiya khararnaobingli eina ramnao sāhao, shimkhur shokhaoda. Nana ngarik kachat china athumlila hapkhano sir. Awui ot kasāli kapi kapamli hapkhano hao. Laga hili, Varivarāwui naone kaji identity chi mathingda machitheirarmane. Chiwuivang chang, anything that is extreme, anything that can master you, mashailāklu, mamanglāklu. Ishiwui yur hi, Meiteina sākathatliya, Khongjaina sākathat, Indiana kapkathatliya, mor kahakwui vang eina kathi khanuithot. Athumna ithumli aphei nailaga, hikathā miyurli chipatlaga, raopamli kahaipaliya, khanuithot kachungkhana khalatta kapangkakhui lungli, drugs wui rao sā, khamang kazāwui rao kasā china masing chungmei kajine. Chieina kahāngne, ishili ningkhān milala, ningkhān pam hili khamalipnaona mungakha, ningkhān pam hili ari araili kakunaona mungakha, ningkhān pam hi otram khangatha hi awui ning mapeina kaji mibingna mungakha, kachikathā yur shokra do. Akachang mashokmara sai taongra. Chiwuivang eina, nana hili pamda leilakha, iya nali hāngkhangai chi, hei, kashak kazā hi ningsālāklu. Mi kaikhava chang, maleila chang, champagne nao chi, lo huisapta, occasion akhali mangkha, chiwui khararchan chi hāngchitheingaina shimiksanao. Champagne manghaira sa. Khi lāklam thei. Khangachāda chālāk eina mangvāra jilam ning pheisāla maleila chang. Kha mangtei kula china langshokhui fu jite. Ya mathālāklu. Makannalāk mako, makannalākmane kaji hi. Varivarāwui nao akha sāda chithei phungra ko. Nali matailāk eina theingasakngai area akhava, khanuithotbing, aja Delhi li pamda khaleiya zingkum 25wui azing, o, 15wui eina 30wui alungli khaleiya yaronnao, ngalānao, chungkhamei hi kasor thaora. Chungkhamei. Church li makazangbing, chisene, yang. Chungkhamei hi. Ya, leikashi ngavāser khaning jiko. Leikashi ngavāser kaching khaning, leikashi ngavāsera da mahāngngaimane. Leikashi ngavā khaning kajina wa. Nathum hili lairik katamli, nawui hakmeikap kaji, yangkashiya kaji, hiwui special sālāk kahai, intimate kasā relationship hi, nawui yangkashina tukhuilu. Varivarāna nali somida, achak khamathā misākha, nana theiki kaji iwui achak khamathā hi, Delhi kathā hili, konglui paikhavai, kasui chungkhavai sarukna kaji mamalailāklu. Yaron khamathā, ngalā khamathābing, malangsolu, hina nawui chikhur ko. Varivarā mazangla, nana ning phaning phaninglaga relate sāphaphākha. Leikashi kakaiwui khararchan hi, ithumla pastor akha sāda nganā kachang, rāhāngda khalei chili chaprumngai te marakli. Kachangkhat te, athumli chaprumngai chang se. Khanangrum chang se, ya, apamna panglain mumnula. Kachangkhat te hi, ngasan sā maningmane. Pangshap lei kachangkhat chite. Thāda nawui ning chi ana sur kapetlāk kajine. Laga thāda flow chi chālaga thāda phone sālaga atam chāda khuikāngarok, vao chili chāda khuikāngarok, kachāng akha chi ringphā jila. Kha kateokha makhaingarok, ningmong khangarok, rāzanglaga. Ara marā kapang hi chang. Kachangkhatne. Arui khipāna to, Alpha wui haokaphokpa, shapshinao akhana kahāng chi. Ya, relationship hili, ngalānao akha eina, mayarnao akha, preinao akha, gaharnao akha hi, hithāda nganailāk hailaga, vākapāng hiya. Paper khani hili gum ngachung nganapla glue sāhailaga, thengkahai paper khani chi ngapākhavai sher kakhak thai jida. Nawuila kateokha ali kāthuihao, awuila nali kateo kāphungla nawuila kateo sherkhui, awuila nana kateo sherkhui jilaga, mirin chi sher kacham kahai. Normal maningla, honda abnormal. Kha ithumwui ngachaili kaikhava ningthā mazangla chang, abnormal hi normal onthui kahai ngavāda ithumwui ngachaili. Mina yangrālaga hi abnormal na ji, awui normal mirin thāda langso kazat kahai kachang kho. Kha nala kasāngkha malangsomarei na hānga. Kasāngkha malangsom. Na chang, zingkum makuta athum rāda phangā kāngaphit phokra. Hangmati kāzang phoklu. Sāng malangsoluipaimana. Malangsopaimana. Chiwuivang eina, sāpaiakha, Varivarāwui naongarābing, Varivarāli theikahai, na khipā, i Varivarāwui naona, tangkhamang eina kaholi shokhaina kachibing, khanuithot kachungli ya. Healthy makasā, atam makazā, makānkhana, pheisā kating, atam khangapai, chikathāwui relationship li maleilāklu kaji hi, marnārala, ina nathumwui avā akha sāda hāngngai. Church wui pastor akha sāda hi hāngngai. Hili pamda khalei khanuithotbing hina, masākhangai, mamangkhangai, kasak kazā chi mathālāk eina tāda haishap. Maleikhangai, makhangai relationship chi khalāda haishap. Khani himang kānkashokli, ithumli kachungkha ngachonra da. Aya iwuili, khanuithot kaikha rālaga ithum dinner ngarum kajina. Achonthang cham shim honga jida. Shim honglaga broker pa hina shim khare khuikhami pa hi hongra chi ngathor chili, akhava pa china khipā pamra khala theida, North East naokha mapampaimara jihaowa. Maningmana. Hibing hiya acham kaphā mina chila, North East na jiakha mapampaimana jida. Atam akhali chibing chi, mibingli yangringngasak kahaiya, North East wui achak ngateihāng eina Varivarāna hokhui kahai mathāngasakla, Varivarāna hokhui kahai Tangkhulnaowui akhon mathāla, anganam mathāla sāmi kahaibing chi atam akhali fresher sāsā jina. Aja senior sāthuihaira. La athumna chithāda ringchithei kahai vang eina, mayangnaobingna ithumli yangrālaga, Varivarāna ngakheikhang eina hoshok kahai yaronao thāda mathei maning, lānao thāda mathei maning. Hibing hi ava avā eina tālaga, shim pharākhuilaga, ngayā khi ho, ngashun khi ho chi makathei miyurbing, manglaga, chālaga, pilaga, thāda pi shonshon kachibing, ningli khikha, mikumowui ning mazangla, fuhok thāda, samkaphang samkaphangli pok kazat mibingna kaji tākhamei chukkhamachu chi nalila sāchithei leida, awui vang eina. Maningserkha nawui vang eina ali sāchithei leiki jida. Varivarāna hokhui kahai naongarābingna, hikathā city hili, miwuili pharā rāpamlaga, nashi chinaongarā kapi kapam kashok kachang chi akhavābingna yangda. Zingkum akha yangkahai chiliya, nashi khipākhala chi machut jida. Chieina ishi Tangkhulnao shimkhur kaikhaliya, akhavābingna saklāk eina khuilaga, mahongngasakngai chi changda leida. Nashiya tharlāka da katharwui vang eina pamngasakngai chi lei jida. Ithum hili kāda khaleiya freshers bing hi, ning ngaserra kho, ning ngaserlākra kho. Nana khipāli ngasik, khipāwui acham aram su kaji hi, nana ngayurda khalei mibing chi, chieina nawui arui special relationship chimang maningla, nawui friend circle hi eina tangda i kapanglu sin. Lairik katamnao akhana athang athemna kahāng thāda, yo, khipāna lairik themli kajili yanglu se. Laga chikathābing chili, mathemmeikappa chili compare masālu. Kathembing chili yanglu, nana chiakha mathemlu. Lairik ngahānkā athumli ngahānki. Ngasotnaola katam kasu songva sāhaosi athumbingli. Nawui mirinli nana ngasotnao sālaga lairik katamnao sālaga chang, lairik makatamnaobingli yurpam shonhairaka. Ot kasānao akhana ot makasānao akhali yurpam shon. Laga chi ungtākhavai timing kasem kaji hi chālāk masim. Tongkakhuila chiakha maleingarokmada. China kashaprangda hili leida khaleiya khanuithotbing, ina pamda khalei Bersarai, ishi church na Saturday kachida seihā sāda khalei hi, Haophokli thāda seihā masāngasakmana. Complain chi. Ara khipānakha complain masālu. Thailaina ashiwui, chili tang chiwui, kathānna awo akha hi. Ara coma li pamda lei. Awo pa hi. Hostel chili pamda khalei naoshinaobing chili kashok kazang hi yang. Shi hostel li kapambingla, thāda kashungser machimana. Christian College wui ojāwui naongarāla kasamshok kahai ngavai. Avāvana Vareshiwui minister sālaga kasamshok kahai ngavai. Da mung katābing chiya. Kha, thāda in general khayang tharan, hili North East li, chakshida city li sāya kajiwui, Bangalore thāwui eina hili kasang atam chili, awona nganing chili. North East maphāmana da, akhali kashok ina hāngpaila. Itangli ina pamlaga, ina thei, hili North East nao kachungkha leidalei. Athum chi phālākser. Da awona nganing chi. Athum kathā akhana machut kahai chi. Ithum katonga Saturday li seihā kasāli mahapkhakno hi. Chi awo akhana. Nathum freshers akha khaniwui hostel rāpamwui acham aram chi yanglaga, tang chili pamda khaleiwui acham aram chi yanglaga, remark mida khalei chi yangra. Laga nathumva khi, ithumva Vareshina. Oh, phai, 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 phai. Aching chili khareliya, Hare Krishna pāshi, ISKCON pāshina pam, atungli shina pam, da shim akhavā pāshina, ya, ringphānai. Atungli nashina seihā sā, achingli ashina pam zajang, ngaraichāda kha ashiya hongthuihaira. Ishi Vareshi mang pamda leiya. Kathāda, ithumbingli, athumnala yanglaga, athum hengsāda Vareshi masālala, shitkasang akhava leida leiwa. Ithumwui tui khuikhangai akha leida lei. Shi Tangkhulnao, thing mati, thing phangā, hili pamda khaleibing hina, Vareshina chiwui identity chi phunglaga, Vareshinaobingwui kashak kazā chi zālaga, Vareshinaobingwui khangashik khangasang hili, anaongarābingli compare sālaga, hiwui kahorwui acham aram hina zatakha, khikha mahānglala, Tangkhulnaona chi chi, thing phangā hiwui acham aram hina, Munirkawui shim akhavā kaikhaliya, yang Kotlawui shim akhavā kaikhaliya, kha wuk kakhanang phāva, tang kachida, maphākakhui Tangkhulnaola leisārao kada. Hina Vareshili thāda khayamlaga chakshida hāngserda. Chiwui vang eina chang, hikathā acham aram hi kānshoklaga Varivarana hokakhui acham aram zatra jiakha chang, Varivarali theikahai mibing chiwui marak chili zanglu, athumli khararchan sālu. Hili na pamlaga, thāda ina mahāngvāla nana theiki kaji hi, ningsālu, nana hi pamla, nawui shanvai chonvai hi, it counts a lot. Nawui shanvai chonvai, nana mi akhali samphang khaleoda tui akhala mahāngranglakha, nali mina bichar sā hi, nawui outward appearance, nana nawui kuisam kathāda hai, nawui sari kathāda ngavai, kachi eina mina bichar sāphok jida. Laga yonser machimkho. Hili rāzangda khalei ithumbingwui wuklung kai hi, nana ngathumda nana kahaoda khalei hi, nawui sari eina phonglai eina yaruili statement mi jida. I hi kahaowa, i hi thai, i hi ningchānga chi. Open statement na. That's your secret desire. Kashan kachonwui vang eina, ichamcham kahaida. Kha kashan kachonwui vang eina, mibingna nawui dignity chi shimān ngasakhaowa. Mibingna nali nemlai eina khuilaga, hiya loose sālāk kahai character leira. Ava awui khaisang hi katonga chitheingai. Ava awui amathik hi purngasakngai. Yangra, yangra, awui akharang chi. Chithākam eina, sari chi eina nali bichar sā. Laga marakhaliya, mina bichar sā hi, kaikhawui innocent sālāk eina, fresh sāda chang. Achon rāna, "Ai, hi mathāi, hithā sangno, hithā sangno," da mirin, "Oh, chi mathāda lei," kha akachangana chang. Chichap khakser kahai chi sangla zat. Innocent sālāk eina shok jila nava. Kha miwui mikyanli, nawui sari china innocent sālāk machingasakluimana nali. Chiwui vang eina hili khareli monanala, aksi kahāng chi, ya, athumva mature sākahai mina kha. Nana shimwui eina yongtālaga ngathorwui seinu chi ngayā makhuihai sāmada yongtālaga breakfast sākhavai seinu tā yongtāli, bed li sangkapi, ngakhangtang kahai, ngavāttar kahai chi, tot tot, ngachang kareklāk eina tek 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 mayongtālu jina. Ana kahāngpava chang. Akuili chuninao chi honkhui. Nawui sākham kapai chi, kachonnaona sākham khuila. Chili difference minute 5 dala. Kai, hili khipāna khi sāluira kha da, thāda kathu khayang yang sārailaga, yongtālaga kachi, mibingna hithāda yanghaola chi. Khikha makhaning, chonshinao akha eina. Khikha aman kasak, nawui mirin. Varivarana saklāk eina special sāda yangda khaleili, mina machor masorvai kaji, chi masāpaimati. Tangkhul jail li kāda khalei yaron ngalābing hiya, iya marakhali phaningshinu. Nana shimli khaung tharanla sai, church mangli maningmana. Naram ngalānaobing chili, nawui shanvai chonvai chi shingasaklu. Naram yaronnao chi shingasaklu. Ya. Ayao chi Delhi eina unghaira site. Apem chi Delhi eina ung site. Aja phanitli ana khi shanchon ngavaini khala chang chi. Chukmaja chi ngalānao lei chang site. Khi shanchon ngavaini khala chi chukmaja site. Ili khareli, ili khararnaobing kahāngva. Ishiwui church li tangda ngalānao akha aming mahāngluika. Aja ana khi ngavai khala chi mi katongna yangi chimo kha awui khamathā shong eina. Ana sari kasā hi mathānai chimo. Chieina aja Sunday li ana khi ngavaira khala da, kachi yangthui khavai vang worship sā kachila nguiluihaira chang. Yangkhavai vangla masālu. Kha nawui leida khalei pa chili, modest sāda eina khangavai hi, ya hi MA tamsila hi. MPhil sāsila kathāda khongrao sangsi khala kaji hi. BA pass masākha phone masangtheimala. Nashāva sangtheisila. Nashāvā sangtheisila. Hangkorpai lui sālaga, mothei lui sālaga, avāna, avana, inao, hiya ngakhangnai, hiya purnai, hiya mathālu da hāngtheifusila. Kha nava hili rālaga, na kaji chi kathāda chitheingai kajiwui, Varivarana khami machun makhui maningla, mikumo eina tamkhui maronlaga, tang akhawui zatkhanā tamkhui maronlaga, na khalatta furolaga, i hina kaji nawui identity akha mithuikahai kaji. Ya. Aramana shimli unglaga, yo, khipāshinaola, ya, shepshinao haida jinda. Kuisam chi chithāda mapharāta thumo. Nana kachāng 6li asemlaga, nava chiwui machu china haklāk eina ung jila. Kha minava, yo, khipāshinaola da pungpa jila naramli. Ina hāngda khalei pava, Varivarana hokhuikahai mi, kachangkhat shimkhurli, yurli, khangkāki kaji mi, machutkahai miwui shanvai chonvai. Nana mathālāk eina yaronnao sāda, yang, ngavailaga kazatli. Mina awui khamathā makappaimada hānghai leila. Ishi chukmaja seihā sā jina, matheimung sungran ina, Mizowui Betsy Lawrence sāngai masamphanglākrang. Awui laa hi nganā, nganā, nganālaga, Mizo tuila pāngla masāmana i. Kha laala thāda mathāthui zangsi. Shanaova hi Vareshimangwui laamang sāsi. Ali America la holaga vāsi. Ina yangakha a hi special designer kathā leikha matheimana wa. Sari la mathālāk eina sākhuithei kha, ana mathālāk kahai sari kasā chitharan, thāda vulgar kasā chang, o khamathang khamarangwui azak akhala machitheila mathāpaila mo. Ngalānao akhawui khamathā hi phukharorli mashimānlākma kho. Khalā katāli khamathā mataisanga kaji maning kho. Varena mayāmana chi kachiva stage li laa kasā ngasakngai. Hei ini hāng china ishi church wuiliya bichar masāngai. Ishili laa sāda khalei yaron ngalābing hiya, Michael Longna thānlaga chang, mayāngailāksāra jina ina hāngpao. Kha hiwui mayākhangai hi, mibingna laa sākathei Michael na laa kasā tharan khangavai kashan kachon hi masātheina jipa china, chi nali mangphanla kashan kachonli silihaoki jiti. Chieina nana khanāli mayarnaona earring hili kasanglaga, maholāk eina laa kasākha, khuiwui mibingna khanā sanglaga chang, sinā maningla maripai kakapai, mari kasang hi kazāt septic kasā mi chang jila. Varivarana hoshok kahaiya ithum Varivarawui mibing kajipa hi, hiwui area li ithum ningsarlākra kho. Laga aching chili nathumva holy nation jiti, kathara yurna kajipa hi ina athang hānghaina. Kha nawui kathar kaji hi, phasāwui kathar hila akha ko. Phasāwui kathar hi akhana. Ina kaphaningli, athang ina kahāng thāda, ithumna kapam pamli sāpaiakha, nawui environment chi tharlāk eina haisa. Kashai kasak ithum nganam kashi kasak kazā zālala, nganam kashi kasak kazā hi zālaga, kathāda romra, kathāda herra kaji hi eina tangda. Hi eina tangda tamki kajina ithum. Ithumwui shanvai, chonvai hi ngasikriklaga tharda kazat kajipa chi. Mi kaikhava shape sālāk eina kazat kajipa hila chang. Kha athum kaikhava, kashunglāk eina da fashion wui maong eina, morthut eina kathei thā chang kathar zāluila ithum. Kha ithum kaikhava, khamor chimang maningla kachangkhat phasāla mor kaji ngavālui chi. Khani chi ngatei hānghao. Chieina ithum hi, mangakhanganam kashiya, phasālila. Laga athang kahāng thāda, relationship hili, ngalānao, yaronao. Khamathang khangamarangli, shuikhangashaili, pot ngapatlāk kahai kaji hi, ithumwui yur masāngasakpaimana ko. Varivarana sokhami, Varivarawui sokhami kakhalan kaji hi, hiwui area hila akha da. Hina nana, pitheihao, pamtheihao, zātheihao, ngavaitheihao, ngashiktheihao, jiakha. China gospel kahak onhaoki. Chieina ithum hili pamda khaleiya, Varivarana hosok kahaiya mibing kaji hiya, kathar kajipa chiya khili khalei jiakha, ngakheikhang eina Varivarawui vang thāda set aside sākahai miyurna kajipa chi, chipa chi machut ngasaksa. Ojā I.K. Muivah chi, Phangreili ithum camp kasāli alila talk akha sanglaga, ala chiwui vang kajina. Laga sipai kachungkha thānkā. Laga ana, ina pamrumli rālaga, ana jail wui thing in charge khuida leilaga, jail li reform kasāwui video bing chi, awui laptop chi khuishoklaga, ili chitheida leilaga chang. Awui sipainaobing chi, thāda, chayang eina zatlaga campers bing chili interact sāzat china. Campers khangareo chili vāzang, laga kaikhali vāngahān, laga kaikhana thāda, khayui chili pamzang, kaikhana khupti, naomeina kali, hi shongla thāda haiphaphāla khangning hi, ava ili khararchan sāmanlaga, yangshoklaga thei chi. Phatta nganingkāla yangshoklaga, ashiwui in charge pa chi holu. Hey, naoshinaobing chi. Khiwuivang athumli ngachek pam chi. Khisāda discipline makhalei ot sā chi. Hānglu rithakta. Mathālāk eina nganinglu chilo. Athumwui marakli mazang. Maramva, na uniform sangda leida, jida. Na campers maningmana jina. Na chili mili interact sākhavai vang maning. Nava security personnel da. Chiwuivang eina, nali uniform sangmihailaga, ngakheikhang eina mark sākahai chiwui, otsak chi, acham aram chi sālu chi, kakhalat leilāk kaji da. Hina kaphā china, free da referee khonglaga chang athum tongli, thālāk nganingsel, tong kachaowui pamli nganinglaga. Ishi Manipur kathāwui commando na, chieina khi do, katharpa chi, IRB na chiwui chāli. Apheila ngatarda manganing katheibing mang zangkashok. Sansā maningmana. Thāda yanglaga, taikahai, chāngshebing, ning makazangbing mang thāda, khalui khuilaga haikahai thāda chang. Na hi Vareshi akha sāda, Varivarana ngateihāng kahai nawui identity, nawui uniform akha mihaira da. Chiwui alung chili, mamatuizat phaphā, mapam phaphāpai, mamang phaphāpaimana. Chiwui athishurda na response sāki kajina, behave sāki kajina. Hosok kahai miyur, ichamcham kahai miyur maningmana, sokhami miyurna jida. Chieina somi kahai miyurna, somi kahaiwui acham aram chiwui alungli okthuiakha, ina hāngga naongarābing, nathum thangkha, hili, ojā eina preiva kā thāda, nashāva kaikhava kā, nashāva makākhararbingla, thāda, nawui vang eina khayā kālāk eina, ya Varivara, ningshilāka naomayara naongalāva vang jira ko. Chithāda hanungsersa, khipākha fail sāhaowa, khipākha maishihaowa, khipākha khayakhaowa chi mazanglākranu, Varivarana nathumli somiserranu.